Включу режим у самалёце, і ніхто мяне не знойдзе. Я спалю паролі ад Wi-Fi, і ніхто не адшукае. Я. За ружовы гарызонт закаціўся парасон сонца, не ўбачыў зноў ніхто, як старое паліто клён абсыпаў бронзай. Я ўключу рэжым у самалёце, і ніхто мяне не знойдзе.